يا ويلنا. Тхан дакъаза довлар. Тхан дайшкахь тхуна хезна доцу хӀума дуьйжи-кх тхоьгара. Хьанна лууш дужу иза? Муьлха ваша ву и шегахь дожа лууш? Муьлха ваша ву шен йишегара и хӀума дала а даьлла ша сийсаз ван лууш? Муьлха ваша ву? Муьлха да ву? Муьлха нана ю? Муьлха йиша ю? Шена тӀе наха и тайпа пӀелг хьажо лууш? Валлахи, цхьанне вайна ца лаьа-кх. Вайна хӀунда ца лаьа? Вайна ца лаьа даг чу даьлла тӀабиӀатехь вай бусулбанаш долуш хьакхуллучу хенахь дуьйна, вай бусулбанаш долуш кхоьллина дела, ца лаьара-кх вайна вайгахь хила. Вайна ца лаьара-кх вайшна тӀе пӀелг хьажо, вай сий охьадожо наха. Кхин нах тӀе а кхевдина, хьайн йишин, хьайн хӀусамнанна, хьайн дейишин, кхиболчарна церан куьг тӀе а кхевдина, вайшна сий лагӀдан ца лаьара-кх вай нахана хьалха. Вайга ца хоьттуш ду уьш. ХӀара хӀуманаш вай лар ца дар бахьана долуш. Оьгий вайгара уьш? Валлахи, оьгу. Валлахи, биллахи, таллахи, оьгу. Цхьана район чохь, вай Ӏаш долу цхьана кӀоштехь, цхьана Ӏаш долчу кӀоштехь, охьа а хаий, хьо хьекъал долуш валахь, ойла яр делахь. Нисса цхьана шар чохь. Йоккха хан яц хьуна хьан дахарехь, ахь матто дуккха шераш доху, цхьана шар чохь хӀокху къамелан ойла ял. Валлахи, биллахи, таллахи. Ойла е хьайн. Цхьана кӀоштехь хьайна ла а дугӀуш, хаза а хозуьйтуш. Маре баханчу йоӀарех и цӀена дац цуьнан гӀуллакх аьлла хьабелларш маса хуьлу шар чохь. Эцу хьаьжчахьана хуур ю хьуна вай, вай лелош долчу харцонан натижа. Стоьмаш. Вай дӀадийнарг хьаладолуш ду. Вай дӀайийна хӀума, и дӀайийнарг хьалайолу, вай гӀиллакх дац де. Вай гӀиллакхаш дуьйцу, вайн гӀиллакхаш девза, вайн гӀиллакхаш хаьа. Вай лелош дац уьш. Оцу яздина и гӀиллакхаш фольклор йина, цунах киншкаш йина, охьадехкина ду хӀоранна чохь, лелош стаг ву уьш. Ма хаза дара вай гӀиллакхаш. Ма чӀогӀа ларъеш яра вай йоӀ, зудбер, хӀусамнана, йиша. Ма чӀогӀа лераме яра вайн гергахь. Амма тахана ма хьурмат дӀадаьлла церан. Вай дӀа ма даьккхина иза. Вай дерриге ма ду цигахь бехке. Вай ма ду церан дай, ден вежарий. Вай дола деш хиллехьара. Вай дола деш хиллехьара, вай сий лардеш хиллехьара, уггар хир дацара уьш. Уьш вай къонахий ца хилла, вай майра а ца хилла, вай доьналла ца тоьхна эгна ма дац уьш. Уьш маца эгна? АллахӀа хӀоттийна долуш долу хьад, дозанал вай тӀех эвлчахь, вай зудабераш, вай йижарий тӀех бевлчахь, тӀаккха эгна уьш. Боьха мел дерг царна хьагуш ду. Боьха мел дерг царна Ӏамош ду. Церан духаршка хьаьвсича. لا حول ولا قوة إلا بالله. Вай духаршка хьаьвсича, зудабераш тӀедухуш ду. И таханлера хӀума дац шуна, вай лераме бусалба нах, дукха генара ду шуна иза. Вай дай Ӏадат дац шуна, вай гӀиллакх дац шуна иштта берзина лелар. Маймалийн хьесап ма ду, маймалш ма ду дерзина цӀена лелаш. Адамийн гӀиллакх дац шуна. Оцу маймалан хьесапе дерза ду жуьгтийн гӀиллакх ду иза. Шуна дийцарш, цхьа дийцар, вай лераме бусалба нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадрун гӀазотехь толам баьккхинчул тӀаьхьа асхьабаш, уьш цӀа бирзинчул тӀаьхьа, жуьгтий хиллера оцу ансаршна юкъахь бехаш, оцу Мадинатехь, Ясриб олуш хилла и гӀала хьалха. ХӀинца Мадина олуш хилла гӀала. Оцу Мединахь бехаш жуьгтий хиллера, церан базар хиллера, хӀуманаш юхкуш-эцарш еш. Цхьа бусалба стеган хӀусамнана яхнера цу базара, шен йоьхна йолчу Ӏагар тайайта, латаяйта. Цига яханчу хенахь жуьгтий. اليهود هم اليهود. Жуьгтий, уьш жуьгтий бу даимна. Церан мекарло, церан хӀилла, церан боьхалла хӀара дуьне дуьзна цара. ХӀара дуьне церан боьхалло хьалдуьзна. И дийцар ду шуна масале долуш. И геннара схьа ду шуна. Цу базара яхана йолуш йолу шен хӀума дӀалатайо жуьгтичуьнга, пхьар вара, дашо пхьар. И деши латош йолу оцу бусалба стеган хӀусамнанас шен чӀагар дӀаеллачу хенахь, цуьнан гоьрнахь вехаш волчу цхьана жуьгтичо, яхьа а яхьна оцу бусалба зудчун коч хьала а тесна, цунна а ца хоуьйтуш, къайлаха цхьанхьа дӀа а оьллинера, цхьана хӀуманца яхьа а яхьна. И бусалба зуда хьалагӀаьтташ, цуьнан Ӏоврат гучудаккхархьама. Яъни, цуьнан ког хир иза, ност хир иза, ша долу ност ца ялахь, ког цхьа кӀеззиг гичи, Ӏоврат ду-кх и. Цу заман бусалба зударша лууш ца хилла-кх, АллахӀа шайна дихкина долу хӀоттийна доза хьарам ду аьлчи, шайн меженаш куьг юьхь йоцург гайта. Царна лууш ца хилла-кх иза. Уьш ларлуш хилла-кх, уьш Делах кхоьруш хиллий де. И зуда хьалагӀаьттира, цуьнан Ӏоврат гучуелира. ког хилла иза голе кхаччалц. Шен гучуяьлча юьхьӀаьржа хӀоьттина, йоьлхуш дӀаяхара иза, тахана массеран хьагуш ма ю. Массеран настарш хьагуш ма ю, тахана хӀара дуьйцуш эхь далахь лелош ма ду иза. Валлахи. Дуьйцуш, там боцуш хета вайна, амма лелош ма ду иза, массарна гергуш, хӀоранна чуьра арадолуш, баьржаш хьалха. Гулъелла йолуш йолу сакъаш кичи, и зуда юьхьӀаьржа хӀоьттина, ва аьлла, елха а йоьлхуш, хьала иккхира, жуьгтий цунах белабелира. Уьш даимна ма бу. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан доьзалш ма бу хӀора бусулба иман диллина йоӀ. Ла илаха иллаллах олуш болу вай йижарий, вай хӀусамнаной, уьш берриге Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан йоӀарий ма бу. Цуьнан уммат долу дела вай. Алхьамдулиллах. Амма тахана ма сийсаз ду вай. И сакъ гучуяьккхича, елха а йоьлхуш, и дӀахьаьдира бусулба дуьххьара гина волуш волу бусулба стаг, шен ийманах вузина волуш волу къонах. Иза аьчка пхьол деш Ӏаш цунна хезира бусулба йоӀ мохь. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Хьала иккхира, цо элира: «ХӀун хилла хьуна?» Хьуьлла жуьгтичо шен Ӏаврат гучудоккхуш, и хӀума де шена тӀехь. Ма йоккха эхь дора бохуш, юьхь хьалаьцна йоьлхуш и бусулба йоӀ цо гичи, шен оьгӀазло сов яьлла, АллахӀ дуьхьа оьгӀаз вахана, шен дуьхьа оьгӀаз вахана а вац. Цунна евзаш ца хилла бусулба хилар ду. Цуьнан духарца бусулба хилар евзина цунна, и тоьаш ду. И тоьаш ду бусулба и хилчахь вайна. Вайна а тоъа дезаш ма дара иза. Цо хьаьдда тӀе а вахана, эча дашо пхьор волуш ву. Иза бусулба йоӀ Ӏаврат гучуяьккхина волуш, и сийсазалла тӀетесна волу жуьгти, ша ма вахара коьртах жӀов тоьхна вийра цо иза. Цуьнан са дӀадахийтира цо. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Ма ша АллахӀ. Ма бусулба хилла, ма къонах вара иза. Иза жуьгташ тӀе гулбелла вийра и жима стаг. Бусулба. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, го лацийтира тӀаккха жуьгташна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша шардийр ду шу. ХӀокху дуьненна тӀера ша орамца бух дохур ду шу. Шен бусулба, шен уммат хила йоӀ Ӏаврат гучудаккха шу гӀоьртина де. Аша бусулба шен ваша а вийний де, шен сахьаби, асхьаб вийний де. Цу меттехь жуьгташа элира: «Ахь къурайшца тӀом бина, хьо цаьрца толарха, уьш акха Ӏарбой бу, Ӏарбошна тӀехь ахь толам баккхар тхоьца хьо ларор ву аьлла хета хьуна, тхо муьлш ду хаьий хьуна?» аьлла жуьгташа. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьожур ву ша шу муьлш ду аьлла. «اليهود هم اليهود». Жуьгтий уьш жуьгтий бу. ХӀокху дуьнен чу массарал осал кхоьруш нах бу уьш. Уьш кхерабелира Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьесапе. Шаьш буьйцуш болу къонахой шаьш боций хиира царна. Цара элира: «Я Мухьаммад, кху Мадинатара тхо дӀагӀур дара-кх, ахь тхо Ӏаддитахьара дай аьлла ца дойуш. Тхо дӀадахийтахьара ахь кхузара», аьлла, пурба а дехна, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш дӀабахийтира цига.